questa mattina siamo tutti qua riuniti Ciao Vito! Ciao! Buongiorno! Amen! Buongiorno! Buongiorno! Sì! Buongiorno! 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 Bolla oi? Buongiorno! Buongiorno! A chi dice a fare che stiamo murendo? A c'è nare! A c'è nare! A bole no! Mi chieda che c'è un'occasione grande perché c'è già... No, sto nemmeno appena li vedono, basta! Eh, vedi, vedi, guarda! Sto nemmeno appena li vedono, guarda! Sto nemmeno appena li vedono! No, ma guarda la giù! No, ma guarda la giù! No! No, ma guarda la giù! No! No, ma guarda la giù!